Bengaluru thangui job khai tongnai bwrwi khoroksa bwtharjaka. Bwrwino bwthanai bini dolni ex chwlabono bini PG o phaiwi surwi bwtharka. Hwnkhe bo tamoni bagwi bwtharjaka. Hwnkhe o thwngnai bwrwi bo jagani hwnkhe salainai moni twiwi kisa kok norok naitongdi ani channel o paiya sa. Tabuk kaisa kirimasisasa news kachawi faikha amo wngkha kaisa CCTV footage. Omo wngkha chwla khoroksa polythene paper twiwi PG ba hostel o phaiwi surwi bwtharmani. Omo patimung wngkha Bengaluru o. Hwnkhe tabuk saimalainai a bwrwi bo jagani. Bwrwini mung wngkha Kriti Kumari. Bo wngkha Bihar ni. Bo Bengaluru o kaisa job khai tongwui o. Bo tamoni bagwi bwtharjaka. Bini khoroksa dol tongo. Bini khoroksa dolni ex boyfriend Abhishek a mungwi chwla khoroksa bono bwtharka. Hwnkhe bono bwtharmani karon wngkha bini dolni bai o chwla Abhishekni breakup wngthani Kriti Kumari ni kokbai breakup wngwi hwnwi bini dolni ex boyfriend Abhishek bono jolijagwi bini PG o phaiwi bono sotonwi surwi totrarawui kwlangkha. Ulo Abhishek bono totrarawui kharwi thangmani pore bini chirikhokmani khorang khwnawi bini gana gini tongnai bini hostel ba bini PG tongnai rok phaiwi naiphaikhai hapheno borok kiri changma bai bini gana kebo thangrakliya. Ulo besi thwi thangma bagwi Kriti Kumari thwikya hwnwi koktwmao saimankha. O video swnammani karon wngkha chini Tripura ni bo kwbangma borokno Bengaluru o thangwi pori tongwunai tongo hostel tongwunai tongo. Hwnkhe borok jate saimanthuk kaisa bai khe hostel o habwi chwla khoroksa bwrwi masa totrarawui bwtharmankha. Bwswk joratwi hostel o surokkha tong. Amoni twiwi o video swnamjago. Hwnkhe norok naitongdi ani channel o tei sajak khe like subscribe khainai tapukdi teibo kwtal kwtal video nainani bagwi.